Bible thudohna le donbutna ho chu tunia ini bol thei diu tah jeh in, aphat le amun amol a eipui lhung u Pa Pathen chu ithangvah uve. Tunin kei chang kahipoi, laimun a Evangelist Ngamboi, kei dinga jong ka u ahin, chuteng tahle ka loipa Evangelist Sangboi in, ama teni toh kahung toukhom thei unin, tunia hi nanga lal jing u thudohna ho chu donbutna chomkim thet thet a ini ngai diu ahi ti kaseidoh nom ahi e. Bible chang khat gasimdoh ta ding kating na. Second Timothy bung 4 chang 3 na hitin asei. Hitobang phat ni hung lhung ding ahi. Mihon thuhilpha kicheh chu angai thei lou ding. Akol u thah tuntun a, ama lungngai chat chat dungjuia mihel akikhop khom ding u. Thusim mo, thusim mo hung lamvai diu ahi, ati. Hiche Bible chang hi ipi jeh a kasim ham kati ahile, tulai condition toh hin akitoh mama jing tan na. Mihem in eima ngainom, eima ngainom bang in thu le kikhop khom tauvin. Thutah kiti hi Bible a straightforward message pen hi angai ding alhom tan ahi. Kasei dan chu nahethem u ding katahsan nangnin jong na. Straightforward message kiti, ahilou le plain truth kiti Bible ahil pen hi mi tamtah angai ding akimu jou tapon ahi. Ahile tunia kasei nom chu Bible hitin akisun e, Bible hitin asei, ti pa bou hi tunia kaphondoh nom u ahi ti hi audience ho jouse henga kahin phondoh ahi e. Hichu ahin, adang imacha seida tang kating, phat kinom sot lou helin, tuni ikin thupi pen in lut tai tiuvin na. Bible thudohna ho hung kibol jouse, comment lah dunga hung ho ahin, chutah le mun chom chom a personal message a hung lut ho ahin na. Hichu hung kila khom in, 20 aval in, ahinlah hiche hi achom thei lam pen dinga, 15 tabang vel a kahin suhkhom ahin na. Hiche hi tunia kaloi teni ahin, kei kahin donbut thei dan dan a kahin donbut ding u ahin, kathem pen uvin, kaching pen uvin kati nau hilou ding ahi e. Ahinlah lungdonna nei ho hi, Bible in hiti jong asei e ti pa hi, kamudoh louva, kahin sei ding ti kaseidoh nom ahin na. Hichun Pathen Lhagao Theng in nahoupi u hen lang, Bible a thu kisei ho hi nahet chen thei u nadiuvin, nalungkot u hon tahen ti hi Pakai mina katao nau ahi e. Amasapen in question khatna pen hi ive ta hitiuve. Evangelist Lalboi Lungdim akiti in, amapa hin, gotmun hi leinoiya aume, ti pansat ding Bible chang hin mangcha in. Kipah in, pastor khat hitin asei ti sanga Bible chang hin mangcha kakipah e. Hichun hiche Bible chang hin sim inge kating, kaloi teni ngai hon lang. Isaiah bung 5 chang 14 na a, noimi gam jeng in jong, aduchan, alolhom tham helhul in, amo le mo kichoisang in, khosung mipi ho geijin, akijoh suh in, akitol lha tauve, ati hi. Ahile anina Bible chang chu, Proverb bung 27 chang 20 na a, noimi gam le damun hi, mithi achim thei lhon pon. Mihem mit teni jong hi, athil vet achim thei poi, ati. Hichu chu, leinoiya meidil me ti pansatna dinga ahin mangcha ahin na. Kou Ngam in, hiche hi hin hilchet le chun phante. Kipa me, Evangelist Lalboi Lungdim, Evangelist pu in Bible chang mangcha a hilchetna ahin bol ahin na. Kipa um lheh jeng in, ahinlah hiche Bible chang hung kimang hi, isei bang uvin translation kiti hi, word to word translation akibol thei poi. Pao, eiho hin pao jong hi, ipi ham, midang sangin jong inei lhom uvin. Ipao hin ihet thei dan chat uva hung kitranslate ahin, hung kiledoh ji ahi jeh a chu, English translation tamtah aumin. Hiche English translation lah a jong, a main deuvin KJV, NIV, NLT kiti ho, ESV kiti ho ivet na hile. Hiche laiya noimi gam iti uva eihon, eiho Thadou pao a itranslate u hi. Noimi gam chu leinoi gam, hiche hin meidil chu noi langa um e ti proof na a hin, ihin tahdoh u hin ahinlah. Translation English a ho chu ivet na hi ahile, hiche hi Sheol ahilou le hell, grave tin aledoh in na. Proverb bung 27 chang 20 na, noimi gam le damun jong hi death, destruction ahilou le, death and destruction ti tabang ti ngen ahi na. Manthahna kisuhgam. Hiche chu ipi ham ti ahile, manthahna le suhgamna ahi jeng in na. Jerusalem mite jong chu manthahna a alha tauve tina ahi na. Abon uva manthahna a alha gam tauve, suhmangna manthahna chun ache tauve ti akiseina ahin. Hijeh chun hiche hin, leinoi a meidil aume ti proof na dingin hiche Bible chang hi, Thadou pao a vang chu man thei ahin, ahinlah pao dang ahung kipatna, pao ahung kiledohna hoa chu isim teng ahile, hiche noimi gam ma meidil aume ti kiseina ahipoi ti chu mudoh thei in aume na. Ahi e, kipa ume, achomkim selin, achong le akichehna ngam na donbut dan chu. Ken jong, hiche toh belap ding chu Bible chang gasim kating. Seibe ding kanei chom pon, Bible chang ga donbut sah jing kating na. Leinoi a meidil aume ti hin chu hin. Ahinlah leinoi a meidil umpoi, Bible in meidil hi hoilai mun khat chu ahung kon ding ahi tin. Bible gasim ta ding kating. Revelation, ahilouleh Thuphon bung 20 chang 9 na chun. Chuin aman leivai khah tin a leilim in akon un mitheng ho ngahphu le khopi deium tah um kimvel tah. Hichun, hoiya tia, vana konin mei ahung lhan, amol chu akavam gam tai, ati ne. Amen. Hia chu kavetna hile, leinuiya hi meidil um hilouvin sopite ho. Vana kon joh hi ajou tengle meidil hung nalai joh ding ahi ti kaseidoh nom ahi. Amen. Chu keima sei keiho sei hipon tin Bible mama na sei jing in a. Chikalval chu adang, ipi ti sei ding ham. Isei be teuva, inel be teuva la Bible a umlou jong hi mei thei tan tin na. Bible vang chun vana kona meidil hung ding ahi ti e. Amen. Kipa um e. Kipa um e. Ahile, anina ni chi hiti ve. Hiche mi jouse lungthim a um ding katahsan in. Amasa video ani vetna a kona chu, chonset bol ding koima kicha taponte. Meidil chu akichai thei ding hile, ipi kichat ngai ding ham tina hita. Hitalou ding ham, atina. Evangelist Jangboi hin, Ngamboi hin, hiche hi hin vela hon le chun phante. Ale kipa um in, hiche dohna hoitah ahin. Ken jong khatvei masang jep chun, nupi khat kihoupi in amin vang seidang kate. Na ama chu houbung lamkai ahin. Ale, ama chu question kabolna chun, Pathen hi ipi jeh a eiho ham kati in ahile. Aman direct a answer eibol chu, donbutna eipeh chu ipi ham itile, meidil ikichat jeh uva Pathen eiho u ahi, ati jang kei na. Hichu chu ama bouseh ahipon. Mi jouse atamjon na, general concept ma inei u ahi jeh chun, koimo pon. Hijongle hiche chu lungngaito a inei uva ahile, Pathen nature hi, Pathen hi ngailut Pathen ahin, ti pa hi, Pathen hi migot Pathen ahi, ti joh a mudan inei u ahitan na. Hijeh a chu, ihet diu chu Pathen hi ngailut Pathen ahin, Pathen hi migot Pathen ahipoi. Eiho dinga Pathen migotna hi ivetna ahile, Pathen in chonset le chonse hin pandoh pa le anungjui ho jouse suhmangna ding ahi bouvin. Ajeh chu Pathen ngailut Pathen chun meidil a kigou ho chu avetna khut abeh beh ding ahipoi. Ipi jeh ham itile, eiho jeng in jong mihemte in bon, isopi, icha inao, genthei athoh le ivet jou lou. Gancha jeng jong. Gancha jeng in jong. Hijeh a chu Pathen ngailut Pathen hin, meidil a kipeh peh ho avetna, vangam a eiho nomtah khut ibeh diu chu hithei lou ahi. Thil hithei lou ahi. Thil hithei lou ahin. Hijeh a chu Pathen in hiche meidil asem hi ipi jeh ham itile, angailutna photchetna joh ahin. Ahi, hoitah ahi, ihet them ahile, Pathen ngailutna kilahna joh ahin. Hiche chonsetna, thoh genthei ithoh a kum dukhu tonga, anai asai tah a ikipeh diu chu hilouvin, Pathen in mei a chu kah avamsah a na, asuhmang jing a tonsotna tah a asuhmang ding chu Pathen plan ahin. Ahin hichea, chonset bol thei ham ti chu dohna, chonset bol thei. Chonset bol ding koima kicha taponte. Chonset bol ding koima kicha taponte, ati ahin. Ipi jeh ham itile, meidil chu kichai thei ding ahi. Kichai thei ding ahi jeh a chu, atin. Ahin ihet diu khat chu hiche lai hi, apoi apoimo khat chu, Pathen hi, chua ihet diu khat chu, ipi ham itile, ana jo ding chu, meidil nathoh ding chu ahipon, ana jo ding chu ipi ham itile, Pa Pathen nangailu pa nasempa toh, kumkhua nakikhen ding pa chu, meidil nathoh sanga najo ding ahi. Ahi, amen. Chu loupi le. Het diu ahin. Bible a chun, ana sim u tin Pathen hi michonse ho kigotna kipah ham ti chu, ana ve tin Ezekiel bung 33 chang 11 na chu lungset tah in hin sim doh o. Pakai Pathen hitin aseiyin, keima migilou thina chunga kipana kanei poi, ati. Agilou pa chu alampi gilou a kona hung kiheidoh ding chu bou kadei ahin, hichun alampi gilou a kona hung kihei in, hung kihei loi jin, ati nalai. Hia chu, i vetna hile Pathen chu, Jesu Christa chu ahuhhing ding le, amangsa holdoh ding le ahuhhing dinga hung peng ahi ti chu isuhmil lou diu. Amen. Ahi. Hia chu chua kona imudoh chu Pathen hi kichatna a hou ding hilouvin, Pathen hi ngailutna a hou joh ding ahi ti chu kimudoh in. John bung 3 chang 16 na hi melchih jing hitiuvin na. Pathen vannoi ngailut ahin, achapa changkhat ahin solin, koi hon atahsan chan chu mangthah le tonsot in kilou anei theina ding ati e. Hia chu Pathen hi ngailutna a hou ding ahi e. Ngam jong point khat point in na je nom am? Chia hi Pathen character ahi na. Pathen hina pa hi imu khel uvin. I Pathen hou chu hin, asuhset ji ahi na. Adih e. Hia chu meidil kichat mana Pathen ihou uva ahile, i Pathen hou hi mohseh hi ding ahi jeh in, meidil kichat mana Pathen ihou lou ding u ahi na. Meidil hi Pathen in akoi nom jong ahipon, ahinla, ingailut behseh jeh uva akoi ahi nalai ahi na, ti jong Evangelist pu a kon in jong ijo tauvin na. Hia chu Pathen i nu le pa leiset a imu nu le pa jeng in jong, jeng jong hi amol jeh a i nu thu pa thu ngai hiuva ahile, i hamset ding u ahin. Ahinla, nu le pan eilungset uva, eiho a dinga thilpha eibolpeh ding jeh uva chu athu i ngai uva ahile, mi hampha hi ding u ahi na. Hiche hi Pathen jeng jong chu thilpha eibolpeh jeh u, eingailut jeh uva, ngailu hilouva, ameidil jeh a chu Pathen i ngailut kha uva ahile, Pathen i hou kha uva ahile, hichu meidil a chu i lut teitei ding ahi. Ajeh chu ipi ham tile tunin mi tamtah in tonsot a meidil a kihal ding, thi theilou ding, alung jong thilou ding i tiuvin ahivang i bol thotho uvin a, i kicha deh pouvin a. Kicha deh lou hi. Ajeh chu ipi ham tile, hiche Pathen chun hiche jeh a chu eigo, hiche jeh a chu Pathen ngailu ding i kigot jeh uva chu i kichat lou hi, i bol teitei na. Ngailutna pa hile vang chu, hiche chu i gel phah lou ding. Pathen eingailu behseh e, tia Pathen thu i ngai ding u ahi na. Hiche chu ahi bou e. Ole, kipa um lheh jing e. Abana pa hi thanom mama jing e. Lazarus le mihaupa thusim chu thulem ahi ti hoilai Bible chang kimu ham, neihin hilchen uvin atin na. Chule Lazarus mihaupa thusim chu thulhem ding hiham, thulhem ahi kha ahile, min akisei ngei poi, min akijang ngei poi, ati ahin. Ajeh chu Jesun thulhem asei u hi min ajao kha poi. Hiche vang min ajao hiche thulhem ahi thei poi. Thulhem hiche ipi jeh a min kipha thei ding ham, tin thudoh anei lhonin na. Very interesting. Donbutna neihin bol lhon masangin hiche kasei chet nom khat chu, Lazarus le mihaupa thusim ahilou le thulhem ti tang kating. Ani ngai khel hih in lang. Lazarus le mihaupa thulhem hi keima in video khat mong mong a hiche chungchang thu hi phat khat kahin man mong mong ding ahin na. Hijongle tunin vang agom som dingin, agom kom dingin, loi tina kon jong donbutna nei ve hiti ve hiche question dungjui hin. U Ngam in itobang ngaidan namu am hiche question hi? Hiche question hi kei gel dan in vang boina behseh in kagel poi na. Ajeh chu Bible theologian hita ta, scholar hita ta, ibonchan kei va hiche hi itahsan soh kei em, parable hi ti chu i simdoh soh kei ding u ahi na. Oija hon ihil soh kei uvin chujongle, tulai in phone ichoi soh kei, smartphone ichoi soh kei. Google a type uvin lang, Parables of Jesus type leu chun, hung lengdoh chat 46 tabang na. Parable 46 tabang umna a chu, hiche jong hi jao ahi na. Ve soh kei lou chu, um soh kei ahin, hia chu, boina behseh ahipon ahinla, hiche hi iboinau hi ahile, Bible dungjui a jong hilou le, pha logical dungjui tah a jong seichetna tam, thei tamtah um in na, ajeh chu ipi ham tile, hiche hi thutan chu, hiche literal tah a ilah uva, parable hipoi iti ding uva ahile, Pathen in tua hi gotmun a hi mi akoi pan ahitan, van gam a jong mi akoi ahitan na, Jesu Christa khang a chu. Tina ahi. Tina ahitan na. Athi thi le mi chu gotmun a lut, van gam a lut ahitai. Achuti ahi ahile, Bible in mi jouse chu atohman Revelation langa isim uvin na. Atohman dungjuiya kipaman le gotna kipe ding ahi na. Ahile, hiche hin avetsah chu ipi ham literal tah a ilah ding uva ahile, koima hi atohman dungjuiya kipe talou ahi na. Athi masa chun athoh sot. Ajeh chu ipi ham tile atonsot a kihal ding ahi jeh uva chu. Athi masa chun athoh tam ding, athi nukha chun athoh lhom jep ding ahi jeng. Chonset ipi kibol jongle ithi masat ahile thoh tam ding ahi jeng. Neocha khat ibol jongle thoh tam ding ahi jeng. Lentah bol jongle ahing sot pen ahi ahile athoh lhom ding ahi jeng. I price lhom jeng ahi na. Ken in leiset kipat tila mi khat atha na, ama ana thi ta chu. Ahivanga Hitler in tu masang langa chu million 6 val mi ana tha chu na. Ahivanga chu koi joh masa mi tile Cain chu masa chu. Mi khat that pa sa million 6 that pa chu athoh lhom jo na. Hia chu Pathen adih a thutan ahina pa chu ki reveal doh talou na. Kilang thei. Tin tala judgment jong um nailou ahi. Judgment umlou a chu mi gotna kipe thei lou ahi ti pa chu ihet diu. Bible chang khat chun judgment thutanna kiti hi Second Peter bung 2 chang 9 na. Chu ga veu te na. Thutanna kiti chu, thutanna a dinga mi chonse ho hi kikoi nalai ahi na. Thutanna ahung um jou teng le bou gotna um ding ahi ti Bible in na. Hiti na sei, ga sim inge kati. Pakai chun Pathen ngaisah ho chu lhepna kon huhdoh ji ahin, chonphalou ho thupi kitan ni kahsea dinga talent matsah a koi ji jong ahi. Thupi kitan ni kah dinga koi ahi na. Thupi ahung kitan teng ahile bou chun gotna tahtah chu chang ding ahi na. Athu kitan nailou a koima gotna kipe lou ahi tulai jong mi chom mi dan dungjuiya chon, thilbol se khat chu police hon amat uva ahile athu kitan a jail a kikoi a. Ahivanga gotna kipe nailou ahi. Athu ahung kitan chai teng le ama chu khailih dinga lom hile khailihna um ahi na. Hiche chu ahi. Hinge, kipa um e. Hiche hi Thulhem ahi dan, amasa chun ka video point gup kasei tan. Hiche ho chengse chu avel in, ahetthem nan ana ve kit hitiuvin. Ahinla tunia point khat kahap be kit nom chu, hiche hi thulhem ahi dan chu, Jesu Christa in mihaopa le Lazarus thusim ahin manchahna pen hi imadang ahipoi. Hiche mihaopa hi le Lazarus thusim hi Pharisees ho koma hiche thu ahin seina ahin. Israel ho Pathen thua haosa, namlhen ahinau, kouchom ahinau, namtheng ahinau, vetsahna thutah ho ahinau, miho ahinau chu vetsahna ahin. Lazarus kiti ana hi ahile, lhagao a vaicha ho vetsahna ahi kit in na. Ipi jeh a hiche Lazarus ti hi amin ahin min pham iti tengle, achomlam tah in hin sei inge kating. Pathen in athi lah a kona ana thodoh chu Lazarus ahin. Hiche Lazarus thusim chu athodoh jou jou a chu Pharisees ho hin, thina a kona Jesun athodoh tauva ahi ti ahet phat uva chu Lazarus hi letha peipei ding tia guhthim thim a ana chan chan jing u ahi. Hiche thusim chu mi jousen ahet soh kei ahi. Hia chu, hiche Lazarus mi minthang thina a kona thodoh pa thusim chu kithang jing ahi a chu, chua hiche thulhem a hi, thina a kona thodoh a vangam kai pa min chu Lazarus a hin min putsah ahi. Hia chu hiche hi tamtah seichet ding um be na hijongle agom thei lam pen a kasei nom chu, lhagao a vaicha ho le thutah a Israel nampi haosa ho vetsahna dinga Pathen in hiche thulhem hi ahin sei ahi ti kasei doh nom e. Le apoimo khat chu amani doh dungjuia chu, min hi parable sim jongle min chu man thei ahi na. Ajeh chu manmona ding imacha Bible in imacha apepoi. Adih e. Ajeh chu min chu ipi min hijongle aman thei ahi. Anop le Mary, Martha ho jong chu aman thei ahi na. Hijongle a common pen a, close ding pen a aman aman nom chu Lazarus ahung hi kha e ti chu ahi. Hiche jeh a chu parables hilou ding tina ahipoi, parables ahi thotho e. Abul a sei pen chu melchih hitiuvin. Hoilai mun a hol jongleu chun, scholar ho thuseina adih dia Martin Luther ho, tamtah jong asei soh kei parable hi dan jong. Chule, Jesu Christa thulhem at least chronological order kigurna lah a jong hiche jao jing ahi ti jong hi het ding kadei in na. Ahimhim in hiche thu hi khatvei tiu le a topic ngoma ini sei chin lai ding kasei doh nom ahi e. Aban chal tai tiuvin alina dinga hin, lhagao hi meijin a kah mang thei le ipi jeh a Pathen Jesu in sol ding ham atin. Meijin a kah mang thei jing hile Pathen in hitia chu ana suhmang jing talou ding ham. Leiset a chonset ichan ibol jongle meijin khatvei ikah chai thei ding ahile, lungmong tah a chonset bol jing thei hilou ham, na, atin. Chule achaina pen a akhoh pen khat chu, Bible chun tonsot kiti hi chomcha ding ati ahile, ikinep nau vangam jong chu ni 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 thum bou hiding a kinem ihiuvin. Na, milim ho ho toh thakhat ihi diu ahi ati ahi. Chuchu Peter Tuboy jong hiche tabang chu adoh ahi. Okay. Kipa me, donbutna keiman hin nei kating, achom thei pen in. Pathen plan of redemption, huhhingna tohgon hi hetthem ngai in. Huhhingna tohgon chu Pathen in achapa ahin sol a, vannoi leiset a thi ding tahsa ho jouse hi huhdoh ding pa chu, huhdoh a Pathen in hinkho thah restore abol ding na. Athah tundoh ding, hinkho thah pe ding, tonsot na hin kemlou, akichai theilou ape ding pa chu ahi in. Alangkhat na michonse ho, huhhingna kisan lou ho jouse chu le chonset hin pandoh pa Satan le anungjui ho jouse chu Pathen in punishment ape a, gotna ape a, tonsot gei a asuhmang ding chu ahin, tonsot veve ahin na. Hia chu Satan kisuhmangna jong chu tonsot, kigotna, tonsotna um talou dia kisumang ahi in, mi hi ahing ho jong chu tonsotna hing jing jing ding ahi, hichu tonsot ahi. Kipa me. Chule chu belap chun, akah vam, akah vam ti ho hi aman ahadoh in na. Bible chu isim a ahile, meidil a michonse te kisuhmang na jouse akah vam ngan asei ahi. Chu nil tam lou ahi. Thengtah kasei in, adih dia Satan jong chu kihal vam ding ahi ti Bible in. Ezekiel bung 28, chang 18, 19 sim in. Satan ngel ngel a min tah asei a, ama chu vutvai kisuh ding, vutvam kisuh ding, ati ahi na. Ga simdoh mong mong hiti ve chu Ezekiel bung 28 pen hi na. Hitin asei in. Ezekiel bung 28, chang 18, 19 na hitin asei e. Hin sim inge kati. Na themmona atam behseh phat. Ihet diu chu Ezekiel bung 28 na, chia, Tyre lengpa chungchang kisei, Satan ahi ti mi jousen scholar jousen ahet soh kei na. Vetsahna. Hia chu ama houna chu hitin asei in. Na themmona atam behseh phat in, adih a na kivei vang chun, namun theng jouse chu nasuboh soh tai. Hijeh chun keiman nalailunga konin meikong kakondoh sah jingin, mei chun nakahvam ahi. Chutichun leiset chunga vutvam kasosah tan, namupha jouse mitmua vutvam nahi, ati. Vutvam chu iti hung hin thei nalai ding ham na. Hithei lou ahi. Vutvam kisoh nei ti Satan jong. Hichu ahile, hiche question chu answer jing hilou ham kati na. Achaina Lucifer jong vutvam asoh ding pa chu sei na. Ajeh chu meidil chu mihem a dia kisem hipon. Satan le Lucifer a dia, Satan le avantil te ho dia kisem ahin. Hiche chu migilou hon ahin jui ding thu ahin na. Hiche chu vutvam kisoh ding ahi ti. Chule Bible mun tamtah kasim be thei nalai na. Kavahvam a kahvam ding ati soh kei ahi e. Akicheh ding katahsan e. Ole, kipa um e, aban chal kit tai tiuvin na. Chulai hin, Evangelist Paul Neo Kipgen, mihem lhagao hi thi thei ding ham, my big question, ati. Ahile, meidil chu tonsot a ding hilou le ipi kichat lom lom ngai ding ham, ti part 2 na hin na. Chi part 2 na pen chu abul langa ikhop tauva in donbut ta diu katahsan in. Hiche pen pa khu hin donbut diu, mihem lhagao thi thei ding ham, tia question ni. Bible mama ga donbut sah le, Matthew bung 10 chang 28 chu na. Isim a hi ahile hitin asei in. Chule natahsau that a lhagao that theilou ho chu kicha hih un. Lhagao le tahsa akop ma damun a sumang thei ama bou chu kichauvin ati na. Amen. Kicheh chet in tahsa le lhagao that thei damun chu kichauvin ati na. Hichu hi jengin. Lhagao chu athi thei e, tina ahi. Chutoh kijom chun Bible chang in sim leng na. Lhagao athi thei dan dan chu, lhagao athi thei lou ahile, Pathen tilou a ahing dang, ahing thei dang khat um tina ahin. Tonsot a ahing thei dang khat um tina ahin na. Ahinla tonsot a hing a thi thei lou ding hi Bible in mi khat bou seh asei in na. Hichu ga ve u hite, First Timothy bung 6 chang 16 na, ama changseh bou chu thi thei louna nei ahin, neilut thei hu hilou, vah a cheng ahi. Ama chu koima mu kha lou, chule mu jong mu thei lou ahi. Ama jenga chun choi a le tonsot thilbol thei thahat aum jinge ati. Hichu koi kiseina ham tile Pathen aseina ahi na. Pathen bou hi thi thei louna nei ahin. Eiho mihem lhagao chu athi thei lou ahile Pathen tabang tina ahin na. Hia chu, hinge, direct answer chu, yes, mihem lhagao thi thei ahi. Oh, chu isei doh nom e. Hinge, kipa um e. Agupna ni chal hitiuvin, Thangkuki kitin. Kum 7 thua sa khang um ding. Chuche kah sunga chu, vanlaijol a lallukhuh chi nga kihom ding tia kihilna thu hi, ipi ti hoiya kona hung kipat doh ham ati. Kin keima man ga dom kating chu hi na. Kum 7 thua sa kiti hi Bible in asei kha poi. Anina lallukhuh chi nga kiti jong Bible in asei poi na. Chujongle, hoiya hung kipan ham tia ahile Bible a hung kipan ahi poi. Hiche hi Christian lah a heresy a kona hung kipan ahi ti kasei doh nom ahi. Adih din, a background themkhat gasei leng, 7 years tribulation kiti, kum 7 thua sa kiti hi, 1555 khang lang peh a kona, Francisco Ribera ti Jesuit minthang tah ama kona hung kipan ahi na. Hiche sao tah sei ding umin, hijongle Bible a kona um poi, hiche doctrine ahi poi ti kasei doh nom ahi. Asagina ni chal hitiuve. Meidil a tonsot a um lou ding hile, leiset chunga hi deidei chonset thei tah chu la. In donbut tah diu katahsan chong hi na. Min tonsot meidil a um ding kichat jeh a Pathen abel ham kati le, ati chu. Meidil a thina kiti chu, alhagao Pathen koma um lou a, meidil a atonsot a um ding jeh a chu thina kiti ahi. Literally a thi ding kitina ahipoi ati e. Hichu ipi ti sei thei diu. Okay. Lhagao Pathen koma um lou a, meidil a atonsot a um ding jeh a. Um jeh a chu thina ti e ti. Chulai a dohna hi, alhagao vang chu meidil a um ding, atahsa Pathen koma um ding kitina ham. Ahijongle ahoi thotho hi na. Question chu hoi tah ahin. Chulai a dohna hi achunga jong chun i donbut tauvin na. Meidil a alhagao akihal ding jeh a chu athi kiti ahi atin. Hichu meidil a atonsot a kihal ding ahi deh poi na. Achunga i sim u chun meidil a chun damun, meidil a chun atahsa le alhagao athi e kiti. Hina Matthew bung 10, chang 28 na jong chu i sim u na. I sim tau ahitai na. Akah lih ding ahi, ti chu kichauvin ati na. Hia chu, hiche hi mei damun a chu i tahsa u akihal lou ding man a chu thi thei lou ding ahi deh poi na. Tahsa jong lhagao jong akihal lai le ani a thi thei lou. Ajeh chu, mihem hi Achonpha la achonse hijongle thokitna hi um ahin na. Hichu thokitna hung hi teng le thu kitanpi diu a chu, lhagao toh tahsa toh damun a lut ding, lhagao toh tahsa toh van gam a kium ding ahi ti pa chu sumil lou diu na. Kipa me. Hiche, tua hiche question ni hiche Bible chang a kona hung kilo thei mina question hin na. Revelation bung 21 chang 9 na ahin tin asei in. Chonset bol ho, joupan ho, mi kicha se ho, tahsan neilou ho, thet bol ho, tolthat ho, jonpan ho, doichoi ho. Hiti ho jouse chu mei le kat lenglunga chu achan ding dol u chang ding ahiuvin, hichu thi nina ahi ati. Hiche thi kiti pen hi, ipi ham, amei mei a thina seina hilouvin. Tahsa tah a thina seina ahi ti kasei doh nom e. Aum talou. Hi, aum talou ding, amang thah ding, kisumang ni tina ahin. Hiche a meidil a thina kiti pen hi literal death kiseina joh ahi ti isei tah ba nom e. Literally a thi ding kitina hilouvin. Literally a thi teitei ding tina joh ahi. Bible a hi athi kiti hi a imu toh tekah soh kei na. Ajeh chu hung thokit ding. Aban le, hiche aban a khatvei hung thokitna thina chu thina tahtah ahitai. Ti pa chu. Ahile, aban a chal tai tiuvin, ajaina lamin mano thim ko tauvin. Bible jung khat a chu, amei la mitmo, alung la thimmo, atin, neihin hilchen thei diu ham, ati e. Matthew bung 25 chang 46, tiho Bible chang tamtah ahin gollhan na. Hiche jouse hi alung la thimmo, amei la mitmo, tia seina ngan ahin. Aban tah Revelation 14 na hin sei pen hile vantil thunthu na pen ko hin na. Hichu adang lam dih poi. Hia chu chuteni hin sei khom diu te chu question teni hi. Alung la mitmo, amei la thimmo ti pa hi, Evangelist Jangboi hin sei le chun phante. Ale, kipa min, hiche va hin. Alung la thimmo, amei la mitmo, tia hi, igel uva le, eiho hin, meidil sunga chu, ikipe jing diu. Hiche la chu, mei chu kong kong jing diu, anai, asai, kadang chai iti diu. Chuteng tah le hiche lai sunga chu lung um ding, lung ho chu, bilkol ho pa hung toi ding, nahom ho hung toi doh ding na. Hitia illustration ibol jiuvin. Hia chu lung chun ineh diu, ti ho hin, sermon bol tamtah in jong kaja in na. Hitabang chu concept inei uvin. Ahinla hiche lai muna asei nom pen chu, ipi ham iti le, hiche ho hin, a context khat hi kibang ahi. Hiche la hin, Gehenna kiti in na. Hiche Gehenna hi ipi a kona hung kiladoh ham iti le Gehinnom a kona hung kiladoh ahin Hebrew word chu a kona na. Hiche chu, Jerusalem khopam a hin, southwest lang a hin mun tulai a, tulai eihon dustbin a ipi ham garbage kihalna mun kisuhthengna mun na. Mun chu kihalna. Mun chu kihalna mun khat tabang hi amaho hin thil nen ho le ganthi ho ana halna jiu mun khat aumin. Ale hiche lai mun chu, phatseh a hi kong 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 jing ahi na. Ajeh chu mun chu ho kihal a, khopi sunga nen ho thil ho chu akihal jeh a chu kong kong jing ahi in. Hijeh a chu, hiche lai a mun chu thil kihalna mun chu akong kong jing jeh a chu amei chu thi thei lou na. Ol ol a kong kong jing ahi in. Chua chu ganthi khat peilutna, ahilou le thil nen khat ipeilutna hile, mei chun akah ding, akah moh moh chu, chua than um ho chun aneh chai thotho ding, tina ahi na. Jesu Christan thu asei teng le hin, ipi ham thil contextualize, thil hi, amaho context hi avetna asei ji ahi na. Hia chu chombeh a thil alahdoh a asei ahipoi, amaho la thil lhung ho a kona example ahin bol ji in. Hijeh a chu hichea ahin lahdoh chu meidil toh ahin tekahna chu ipi ham iti le, meidil a kigo ho chun, akigo tapou chun, ipi ham, manthahna kiti hi apel thei lou ding tina ahi na. Adih e. Manthahna kiti hi apel thei lou ding tina ahi. Bei kei ding, thimang kei ding. John bung 3 chang 16 na chu, "Whosoever believeth in him should not perish," ati chu na, "but have everlasting life." Only two option. Tia chu, Jesu Christa tahsan ho chun mangthah louva ati na. Achutia hile opposite a chu ilebul a hile, atahsan lou ho chu mangthah ding ati na. Hia chu hiche lai mun hi asei nomna pen chu, la kigo lut tapou chu mangthah teitei ding tina kiseina ahi. Nge. Ale, aban chal hiti uvin na. Akona dinga hin Bible in kisuhgamna masa kilheplhahna hung lhung masa ding ati chu kageldoh tai ti. Satan thusei hi thudih ahin thutah vang ahipoi, atin. Kathuseina video jeh a chun, tunia thusei pa vang hi thutah sei, thudih sei hin atah vang hilou ahi, ati. Aman ahin seinomna pen chu ipi ham itile, Revelation a akini nei, amel put kelngoi tobang, asunga dragon tobang thusei kiti hi, kiti ho chu ahung kipan tan. Chule aman ama gel dan hiche koi ham ti ahet nom dan ahin na. Atin. Hichun koi tobang Bible phatah sim ho i kilhep lhah doh diu le, YouTube le WhatsApp a Pathen thu hol hon i hetthem theina diuvin, hiche kelngoi le, kelngoi tobang a kini neipa dragon hi koi ham ti, nin hilchen uvin tina ahin tin na. Hiche ni ve hitiuvin. Meidil chungchang thu hi jongle, meidil chungchang thu a pat a thuhil lhem dan a gel kha a chu, kelngoi tobang a kini nei Thuphon lekhabu a kisei pen khu thuhil lhem ho toh ahin tekah in na. Hichun hiche hi, hiche chomcha ga hilchen kating. Kelngoi tobang a kini nei dragon toh sahem kisei pen hi, hoiya hung kilah ham tile Revelation 13 na pat hung kiladoh ahin na. Hiche Revelation 13 khu i sim teng ahile sahem ni kisei in, amasapen a chu lutnu tobang, keipi bahkai tobang, sahem alu sagi a kisom ni asei in. Sahem anina pa khu, leiset a kona hung doh, kelngoi tobang a kini nei ti ahi. Hia chu chu khu i vet teng ahile, a sahem masapen khu i hetthem diuvin, sahem masapa twi a kona hung doh, lutnu tobang, keipi bahkai tobang, alu sagi nei kisom nei pen khu, Bible in, Daniel Revelation a pat na, Antichrist Church ahin sei jing. Roman Catholic Church in political thaneina ahin neina pa seina ahin. A sahem nina pa leiset a kona hung doh, kelngoi tobang a kini sahem pen khu hi ahile, Antichrist Church toh hung kitho ding, vannoi leiset a Protestant country len pen America seina joh ahi ti ka seidoh nom ahi. Hichu chomlam peh a ka seidoh nom ahin, a detail i het nom uva ahile, amasa jong hiche hi kana sei tan na. Bible prophecy a USA chungchang thudol ka seina chu ana type leu chun namu ding ahi. Chua chun ka sei chensah in ngai diuvin Pakai min ka tem nom e. Sopi Derson Khongsai in, hitin ahin sei in, meidil hetchen lou jeh a phengthah lou jouse jong um ponte. Meidil chu anasa behseh ti jeh a Pathen lungsun ding jong chu koi um ding ka tahsan pon. Tonsot, tonsot a gentheina thoh ding ahi kitia ban, mihem chonphat kibol theilou lai a. Ahile, tua thu kisei meidil kihil dan vang hi, khuti lomlom a kichat ding tina hilou dan ahi, atina ahi. Nin hilchen diu ham. Ngamin hiche hin vele chun phante. Donbut na jong chu nei tho ta na. Jong le chomcha chu hin donbut kit le chun phante. Sei sao ta na. Hiche hi, kei jong iti kisei dam kan, na khana ga gel ding adih mong mong hin na. Adih hi. Meidil hi i sei uva hi la tonsot na kihal, i thi tia pan kihal pan ding hita. Hichu la lung la thi mo, mei la thi mo. Kitho, kitho em tunin tekahna even pastor hon Pathen thu asei teng uva le mei am neo khat i khut mo i toh kha ang na kisa. Hichu tonsot a i thoh ding piu kiti jin ahinla, hiche jong chu i kicha deh pouvin na. Hiche jong chu kicha deh lou hela, akhoh deh dam ta leiset a chomcha i hin sunga i nopsahna ding hi pou le ta, kibol thotho ahi ahile. Atahbeh hin na. Kihal vam pai jeng ding hile chu ibola ba kicha ta ding ham na. Tonsot na kihal ding bon kichat lou le. Chula question kibol chu. Tonsot kihal ding bon kichat lou ahile chu na. Dih tah ahi na. Atahbeh hi kichatna vang chu hung lhom ding ahi. Ahinla, hichu Pathen purpose chun, Pathen cha i hetthem ding chu Pathen in eiho hi halvam dinga eisem u ham, ahilou le tonsot na hing dinga eisem u ham ti hetthem ngai na. Chule. Halvam dinga eisem u hipon, atonsot na hing dinga eisem u ahi jeh a chu. Tonsot na hing ding pa chu i kilhen ding u ahi na. Hijeh chun hiche lang halvamna lang pa chu achom le asot jeh a chu Pathen i kichat ding u le i ngailut chom ding u ahi. Nai sai lou. Hichu Pathen in ama i hou theina ding u, ama i kichatna ding u, ama lam i naina ding uva meidil chu eikoipeh u ahipoi na. Hijeh chun ngailutna pa joh hi i khohsah ding u ahin. Hiche lai a hiche meidil jeh a vang chu, i boi lai seuva, meidil a jeh a i boi lai seuva. Kichat jeh a i boi lai seuva. Kichat jeh a i boi lai seuva. I kichat sasa uva chu i bol teitei ding u. Kicha hih jong leu hen i bol teitei ding u na. Ihi ti chu hin. Chonset kihal mang ding jeh chu ipi ham itile, akihal mang louva, chonse khat bang chu Pathen in angailutna, ahing hoi ahile na. Pathen in van thah le lei thah ahin sem a khu virus hung hi ding ahin na. Hia chu chonset hung kondoh chu. Hia chu hiche chonset chu virus ahi kit louna dinga chu aboncha keiya chu suhmang teitei ngai ahi. Ahi e. Na. Kipa me chu avel vel in hi donbut tho tauvin na. Chunglang a na kidonbut ta na. Chi tu chung question kidong lah le chi hoi kasa pen in, abana pen in na. Manggui te nahin doh pen hi phuh kasa in. Chule gil kasa in na. Pathen in angailutna khonte eingailut uva, achapa changkhat eipeh u ahi ati chu. Chule eiho jousen tonsot meidil ipel theina diuva, lung ihei manna diuva, tulai houbung khang ngailutna khang phat sot a eipeh u hi, Mihemte Pathen in phat eipeh sung uva, anop aninga chon teitei a, Pathen a hinna neilou, athuja tahsan nomlou ho vang chu, athutep lhin ni le, amaho jouse chunga angailutna alamang ding ahitai ti chu. Pathen in eiho jouse ngaina ding phat, ngailutna ding phat, houbung khang phat sot tah eipe tauve ti hi ama seidan a chu. Ahinla hichea Pathen thu jop nomlou a, Pathen thu kal teitei ho jouse chu, Pathen thutepna alhin nikho teng le Pathen angailutna alamang ding ahitai ti ahi. Chule abana sei be chu ipi ham tile, Pathen angailutna alamang ding, Pathen amaho chu aumpi talou ding u. Pathen umlouna a chu ngailutna jong umlou ahitai. Hia chu angailut jal a chomcha khat ahal ding ahipoi. Angailutna donse lou chu achan ding doh chu gotsa ahi. Hichu amei jong thi theilou, alung jong thi theilou ahi, ati. Na, koi thudoh chu hoi kasai. Ahoi e na, hichea thu hung kidong hi, ngaitona thuhtah le ahilouleh theology thuhtah hung kidong ahin na. Ahoi lheh jeng e. Pathen in angailutna chu michonse ho chunga alahdoh teng le ngailutna umlou ding ahitan. Hia chu angailutna aum jing laiya chonset a meidil chomcha hal ding ahipoi. Ahinla ngailutna nei talou hia chu amaho jouse achan ding dol chu tonsot a chan chu chang diu ahitan na. Hia chu ngailut le ngailut thu aumpoi tina ahi. Ngailut le ngailut lou thu aumpoi tina ahi. Ahinla kin cha kasei nom pen chu Pathen ngailutna hi eiti a dai ngailou ahi ti kasei nom ahi. Lungsetna kot kikha kalval michonse ho hin Pathen lungdih hatna pel hela meidil lutna chan anei thei tah vang uva hi Pathen thutanna chu lhung meimei thu ahin, ahinla Pathen ngailutna hi manglou ahi ti kaseidoh nom ahi. Pathen in eingailut behseh uva chu ihinna teitei diuva tonsot hinna eipeh u ahin. Tonsot hinna eipeh nau chu nang le kei in ikisan lou uva ahile, ichung uva chu Pathen ngailutna mang dih talou va, ikisan lou jeh a chu gotna pa chu ichan thu ahin na. Angailutna mang dih lou ahi. Pathen ngailutna chu michonse ho chunga chu akilahdoh a manthai tah ahile, Bible in Pathen ngailutna ti pen hi bulhing lou tina ahi. Hia chu michonse pen jong athi chan geiya, alamvei, amanthah chan geiya, Pathen hi ngailut ahi ti aphondoh thei ngai ahi. Ahi dih dan dan chu, Corinth lekhabu a solchah Paul sei banga chu, Pathen in thu atan nikhoa, michonse ho meidil a ajot masang teng le, ajot kon teng le, khup jouse dilsua lei jousen aphon e ti. Hichun ipi vetsahna ham ti teng le, Pakai nathutan hi dih in, na keiho a thi ding lou mong kahiuve, atiuva. Pathen hi ngailutna nei Pathen ahi mong mong hepuma amaho hin thina chu akisan diu ahin. Hichu ivetna ahile Pathen ngailutna chu manglou ahi ti kaseidoh nom ahi. Amen na. Chuteng jongle, hiche meidil chu hoilai a um ding ham na. Meidil chu mu ho, leinoi a kihal ta, hoilai kihal ding jongle, van gam a i um teng uva ahile, asohcha ho chun, meidil chu umna lai ahile, i sopi, i u i nao chu kihal ding ahin na. Ngailut Pathen chun na sopi na u na nao mei a ahal ding, nang hilanga nomtah a na umsah ding chu Pathen na umlou ding na. Kikipah thei lou ding, i sopi ngailut khat kihal hal jing ding, kavet jiji ding na. Ahilouleh, akipeh, kakimu ta hih jongle, i lungthim a i sopi nao kipeh peh jing ding, kimu, i lungthim a um jing ding ahi na. Hichu atonsot na kihal ding ahi jing a, kipeh jing ding ahi ahile, van gam chu nom talou ding ahi na. Chutobang hung kondohna hi ipi jeh ham tile, ajou a thulhem, Lazarus le mihaopa thulhem. Atahtah tobang a ilah nau lungput hoa kona hung kondoh ahin na. Hichu ahilou lam tah khat chu hiti kasei, iphondoh nom u ahi. C.H. Robin Chongloi hitin ahin dongin. Atonsot, tonsot kiti chungchang hi ahi. Tonsot, tonsot geiya sun jan a thohgim nasatah a thoh ding u ahi atin na. Abana adoh nom thupen chu ipi ham ti teng le, agilou ho gotmun ding asat asa hi chu leinoi lama um ahi atin ama jong hin. Ahinla Pakai thupi tan nikho le hinna lekhabu a min jaolou cheng chu meidil a tonsot, tonsot a kah le hagil a thoh diu ahin. Ponsi thingbong, kihalbong, chomkah lou a kavam ding ahipoi. Tonsot, tonsot kiti joh ahibouve ti hi. Hiche tonsot kiti chungchang pa hi, ama nei hin hilchem in tina ahin. Okay. Evangelist Jangmo in tonsot, tonsot meidil a kisei pen hi ipi jeh ham ti hi hin hilchem le chun phan. Okay, chomcha na donbut u te. Bible in forever iti teng ahile, Hebrew te hon amahon, kumkho tong eilang na. Kumkho tong, eipa chu kumkho tong tile, pao mandan jong eihon inei uvin. Tekah a mi khat chun thil khat, profession khat chu abol ahile, hiche nu jong khun kumkho tong a chu kho bol tau kiti ahin na. Ahivang amanu chu akumkho tong a bol ta abai pot, asot dan pa chu kiseina expression ahin. Hia chu Bible ivet na hile, Jonah bung 2 chang 6 na jong chu forever atin na. Chu chu kumkho tong atin. Chuchu kum khutong chu ni thum bou ahin. Ngapi oi sunga ni thum le jan thum um chu kum khutong ati ahin na. Ale Deuteronomy bung 23 chang 3 na ho jong chu i vet na hile, generation 10 chu asei in. Ale i ladoh nom pen u chu, First Samuel bung 1 chang 22, chuteng tah le, chang 28, Exodus bung 21 chang 6, Psalm 48 chang 14 na ho chu i vet na hile, asei nom pen chu forever ati chu, ahin sung seh a, na, ahin sung seh a kiseina ahin, phat bih khat bou kiseina ahin. Hia chu Samuel jong chu anu in ahin sung seh a dinga chu forever a dinga Pathen inpi a natong dinga apehlut ahin. Ahivang hiche chu tuchan a atong poi, ama chu ahinkho sunga dinga, ahin kahseh a dinga apehdoh tina ahin na. Hia chu, hiche asuhna jat or ti neilou ti chu, meidil chu nikhat nini diham, nithum hi diham, hapta khat hi diham, lhakhat hi diham na, seithei ahipoi. Hijongle, hiche chu amaho chu ahinkho, akah lih tokah uva chu, atoh dungjui a, atoh dungjui a, akah tokah sa. Amaho chu, hitia chu, laimun a chu thoh diu, ahin sung seh uva thoh diu tina ahi. Kipa me. Ngamin seibe nom nanei a? Seibe nom jong kanei hin, chulai a leinoi a, ati pen. Leinoi a meidil um ding ahi ti ahin seina pa hi ladohna ahin bol chu. Revelation bung 20 chang 9 na chu tai na. Vana kona hung kumlha halvam ding ahi tin hia chu. Hiche lai a kisei vang hi. Hiche lai a akiti leinoi a um e akiti e ti na dohna chu. Ajo a ama akiti, akiti na hi umlou dan ahi Bible a. Eihon, eiho sei, anang, Evangelist Sonneo sei chu akikal dan a sei vang. Ama a jong chu i vet na hile akikal na mudoh kit ding ahi na. Hinge, kasei nom pen chu ipi jeh a meidil a, meidil kampao a tonsot, tonsot kiti pen hi hilchet tete ngai ham iti ti ngai le. Hichu Bible a mun jouse a meidil a mi chonse te kihalvam, kihalna ding mun jouse a, kihalvam ding, kihalvam ding ati hi. Kihalvam ding ati ahile, amun khat le ni ho a chu, atonsot, tonsot a, ahin ti kit ji ti ngai le. Kikalna neo tabang um ji ji a chu. Meidil a tonsot kiti pen pa hi hilchet angai in. A meidil kihilna pa le alhangpi a Bible asei pen hi kavam ding ati hi. Ahinla tonsot, tonsot ahin tina pa hi i vet ji ti ngai le hetthem ding kha um tina ahi a chu kijil chena ahi. Vetsahna in Jude bung 1 chang 7, Revelation masang cha Jude bung 1 chang 7 na sim ti ngai le Sodom le Gomorrah jong chu tonsot meikong a kihalvam ahi ti chu la. Ahile Second Peter bung 2 chang 6 na chu sim kit ti ngai le, Sodom le Gomorrah kihalvamna chu Pathen in phat nununga, khang nununga mite ho gotmuna akigotna ding vetsahna le photangna ding ahi ti kit chu la. Hichu i vetna hile, Sodom le Gomorrah chu tonsot meikonga akihalvam ta ahile, chi tonsot meikong eiho het dan chu ahi ahile, tonsot meikong chu ahile kong kong jing tina ahi. Ahivanga chu Sodom le Gomorrah kihalna chu kong talou ahi tua ahi. Na. Tonsot meikong a kihal ahivang kong talou ahi. Meiya chu sopi teho, Sodom le Gomorrah kihal mang tabang chu tua meidil hung um tabang pen ding jong chu ahi na. Hia chu tonsot a mangthah ding, a consequence, a result pa chu seina ahi, tonsot a mangthah ding ti pen. Hiche lai tonsot meikong ati lona pen chu ipi ham itile, tonsot, Pathen chu tonsot ahi na. Hia chu ama kona mei hung chu tonsot mei ahi. Hiche mei in akah chu, akah amang teng le tonsot a kitungdoh talou ding, tonsot a mang ding tina joh ahi. Hichu i sei ngal tauva ahile Bible khat gasim kating, tonsot i hetthem na diuvin na. Hitin asei in. Hebrew bung 12 chang 29 na chu hitin asei in. Ajeh chu, eiho Pathen chu kavam mei ahi, ati. Amei pa hi atonsot a kong jing ding hilouva, i Pathen minu joh hi kavam mei ahi tina ahi. Hichu i vet teng le chua chu kichehsah na answer ahi. Hia chu i Pathen u hi kavam mei Pathen hia chu, kavam mei Pathen a kona mei hung pen chun, mi chonse ho ahalvung ding pen chu atonsot a mangthah ding tina ahi jeng ahi. Hichu hi e, chomcha ka ga sei thei sin na. Ahile aban ga ve hitiuvin, abana hi sopi Thangboi Vaiphei hiti hin dongin. Kipa me na question doh jeh in. Pathen thu na sei dan hi, ken vang dih jep kasa poi tin, lungthim tah in sei in. Kipa men, ahi e. Ipi dia ba mi jouse dih kisa ding ham na. Bible sei pa joh chu vet ngai hi in. Sopi meidil hi tonsot na ahi, vangam jong tonsot na ahi atin. Ahi e, ani ni chun na sei chu dih in, tonsot na ahin meidil a jong, kati dan chu tonsot a mangthah ding tina ahin, vangam jong tonsot a hing jing ding tina ahi e. Okay. Chule na thudohna pa hi vet teng le abul lang tamtah cancel tan na. Hichu i hetthem ding Pakai min ka kinem e. Tuhin achaina pen ahitai. Sopi L Lhoujem hin Isaiah bung 66 chang 14 na atin, meikong jong thi thei lou ding, alung jong thi thei lou ding ahin tin na. Ahile Isaiah bung 66 chang 24 na hi ipi kisei em tile, chuteng le amaho chu kijot doh uvin tin, keima dou mama bol ji mihem thisa thilong ho chu avet ding u ahi. Ijeh inem tile athan ho jong thi lou hel ding ahiuvin, ameikong jong kisumit lou hel ding. Tahsa hing jouse dinga luhsom tah hiding ahiuve ti. Hiche hi ipi kiseina ham, alung la thi lou, ameikong la mit lou ding atia seina pen hi ti ahin dong in na. U Ngamboi in hin vetlhah peh le chun phante. Alung la thi mo, amei la thi mo ti hin na. Hiche hi akah chai tokah a ka ding tina ahi na. Chulanga Hinnom Valley, Ge Hinnom isei tauvin na. Hichu kiseina ahi na. Hiche chu, hiche verse, hiche toh chun tekahna ahung kisei na. Chulai a kisei jong hi. Hinnom Valley a thil akah tenga ahile, akah mo jong chu alung in aneh kit na na, mei jong chu thi thei lou ahi na, chulai a thil kihal chu, chu tekahna ahung kisei pa chu ahin. Hia chu meidil jong chu akah tenga ahile, akah chai tokah a, mei chu thi thei lou ding ahi na. Athil kah ding chu akah chai tokah a, akah ding ahi ti chu thi lou hel a. Chulai in abul langin, idohna ho tamtah jong hi adonbut tan hiche Bible chang jong hin na. Ajeh chu hiche lai hin, chuteng le amaho kijot doh uvin tin, keima dou mama bol ji mihem thisa thilong atin na. Athisa athilong ho chu, amaho mei in akah a, alung in jong aneh a, thi mo, lung jong thi lou, mei jong thi lou ati na. Hia hin thisa thilong ati ahi na. Ahing ti lou ahi. Akah lih hitan ahinla alung chu akah chai nailou ahi na. Aneh chai nailou, akah chai nailou, hiche chu Bible in ahin sei, literal tah a ilah ding ahi ahi na. Hiche chu ahi jeh a chu, ajo langa ilungdonna ho, atonsot na kihing ding, kipehpeh ding itiu chu chulai Bible chang in adonbut chu, kipehpeh talou ding hin, athisa hitan na. Athi chu mei in akah nalai, lung in aneh nalai na. Mei in jong akah ding, akah mo ahile lung in aneh kit ding, neh chai thotho ding. Bei thotho ding, suhmang a um ding kiti na. Obadiah bung 16 na, Obadiah 16 na koi vet na hile, mi chi mi chonse ho hi, aum lou tabang bang hi diu ahi ti chu na. Ahi tia ni um kha lou tabang a um ding ahi chu. Hia chu, hiche dinga chu, ahi tia um kha lou tabang hi ding chu aman thah ngai ti nai na. Abon a mang kei ding vangam nikho teng le, akihal vam jou teng le isopi ho chu ilung a igeldoh talou na dinga Pathen in imitlhi u ahin theh hul teng le Jesu Christa na. Hiche teng le chun amaho sese in suhmil diu tai chu. Hia chu, hiche lai a hung kisei hi, atonsot na, amei le thi mo, alung le thi mo kiti hi, akah chai tokah a. Ami thi ta jong le, athil chu akah thengsel tokah a akah ding ti na. Gehenna picture chu ahin vetsah ahi. Chia hi na. Hilai Gehenna kimang tho. Hi nge, kipa me. Kipa mama jing e thudoh donbut ho chu chomkim sel in, bol thei dan dan, sei thei dan dan, het thei dan dan in donbut tauvin na. Taona neihin panhu jing uvin lang, hichun le neihin support peh jing uvin ti hi Pakai mina katepna nom ahi e. Tunia dohna hung kidong ho chu, donbutna ho chu, khat seh seh donbutna ding jong hi, phat jouse chu khat a man thei ahi na. Ahinla, achom lam thei pen a keihon jong donbutna kahin bol u ahin. Hichun chomcha donbut ding kahin bol got jeh u hin, kathusei u chu hung kicheh lou mai thei ahi na. Hia chu, ihet be nom uva ahile inbox a, in text uva ahile, hicha chu personal a jong kihou thei nalai u ahi na. Hichu isei be nom e, kipa me. Kipa me. Athupi pen chu, kichat jeh in Pathen hou pou hitiuvin. Ngailutna jeh in Pathen hou hitiuvin na. Meidil a um hon nasah pen diu chu, mei a kigo jeh u ahipoi. Pathen toh akikhen nau le vangam nomtah a chan diu phaina pen chu hiding ahi e. Hichun vangam chan gu pou hitiuvin, meidil chan gu te hitiuvin. Pakai ding tun kigutup san hi kumang jing hite ti hi avel a achaina pen le anukhah pen le kitepna nom ahi e. Pathen in abonchan phatthei boh peh tauhen. Amen.